Tripura Sorkar je voter banijjo khlaimani, aboni protibade tini Kolashikhok block deputation nai. Agami 5 minute ni bisingono tini chini deputation chengjaknai. Borok nok manya, twi nwngjaknani manya, BPL card, tewaisa survey ma khlainai, tarpore je je jaga culvert ni bebosta nango, culvert ma khlainai, Anganwadi workers ebong helpers niyogo durniti ebong oniyom choli tongmani aboni protibade tini oro আমি শিওর এখানে হাজার হাজার লোকের সমাবেশ হয়ে গেছে এবং মিছিলটা যখন শুরু হবে এখান থেকে, রাজ্যের প্রতিটি মানুষ দেখবেন যে আমরা কি করে এখানে আজকে প্রতিবাদ করছি। বিজেপি এবং আইপিএফটির সরকার সাধারণ মানুষকে বঞ্চিত করে যেভাবে লুটের বাণিজ্য চালাচ্ছে চারিদিকে, তার প্রতিবাদে আজকে আমাদের এই গণ আন্দোলন। মানুষের স্বার্থে, মানুষের জন্যেই আজকে আমরা এখানে দাঁড়িয়েছি। আমার সঙ্গে রয়েছেন আমাদের সম্মানীয় ইএম অনন্ত দেববর্মা, যাকে এক ডাকে, ত্রিপুরাতে একজনই অনন্ত দেববর্মা আছে, যিনি এই অনন্ত দেববর্মা, এবং সঙ্গে আছেন একজন বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা, বিধায়িকা স্বপ্না দেববর্মা, আছেন আমাদের zonal chairman, vice chairman, sub জোনালের চেয়ারম্যানগণ, আমাদের ডিস্ট্রিক্ট এবং ব্লক নেতৃবৃন্দ, পিডাব্লিউএফ আমাদের মহিলা সংগঠনের কেন্দ্রীয় নেত্রী এখানে উপস্থিত আছেন বীণামালা দেববর্মা। আমরা আজকে দেখিয়ে যাব যে what is deputation এবং জনসমর্থন ছাড়া বাণিজ্যের এই লুটের যে বাণিজ্য, এটা চালানো যাবে না। এই মেসেজটা আজকে কোলাশিখর থেকে আমরা শুরু করছি। এটা করতে দেব। Thank you. চলো। Tini je chini 23 tarikh o je chini ekta block deputation chini Asrabari constituency ni. O block deputation o chini Tipra Mothani sengkrak sengkrak song bachai phani bani paijak belai hambai. Amchaio, bishesh bhabe aro electricity kaham khe connectivity kwrwi, baksa baksa jago current post bo kwrwi, aboni bagwi chwng bai tongkha o Tulasikhar block no tini deputation rinani bagwi. Aboni pore tongo PMAYG housing, jeti Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ni, abono twi himsim elemena khera khlai tongo, kwbangma chini beneficiaries rok je Annexure D o bumung tongnai, 160 jodi tongkha hwnkhe, tabuk BJP sorkar play khainani bagwi, chini borokno hoirani khainani bagwi, o D ni mutabik, je guideline ni mutabik khlaiya, je jaga 140 manthai jaga o 60-70 ta habwi baki no play khaimani bagwi, chwng tini baidho wngkha o Tulasikhar block o deputation rinani bagwi. Agi bo sajak je BJP IPFT sorkar, je MGNREGA card ni jara card holder rokno 200 din kam riwi 340 taka mojri briddhi khainai hinmani tini jora twi o BJP sorkar implement khaiyani bagwi chwng tini baidhyo wngkha. Aboni bagwi chini oro demand tongo, 200 din kam job card holder rokno marinai, aboni sathe 400 taka mojri briddhi ma khainai hinwi chini tinini o deputation o chini memorandum tongo. Abo simi baya old age pension, social pensioner, abo hai khe kwbangma chini burchuk burarok tini batta borok mamani aborok bo pura boddo o state government khaimani bagwi chwng tini baidhyo wngkha. Jara sothik 60 bosor boyos wngnairokno recently old age pension rwnani wngthok chini oro dabi tongo.